karajo kan. Lah 10. Inyo sajo ka datang. So. Assalamualaikum. So. So. Oi. Hei. Buek pisau kau mah. Manga Apak kamari, kamari tiok sabanta se mah. Den Sona maleh kamari. Maleh baa mari, jajak Apak patang se lah ilang lah, tibo lah Apak siko cek lai. Bukan dek itu lah. Eh, baa kok makan tu kasa? Baa tu? Pikak sorang ya? Tu suzon lah Apak den gandok. Maisi kau ya? Maisi ya, cepat Apak kicek jauah den maisi-isi kah. Jauah. Oh, makan kuini mudo kau. Tu ko selero den kini. Laki ko ndak ado deh. Tu ndak balaki den tu baa tu. Indak ko den nyo suruah Pak Wali ko, apo yang mandata kau. Lah 10 kali den mandata-data kau se ko ha. Oh, den tahu makasuk Pak kamari ah. Bacoba alasan pai mandata den kamari, sona Pak nak maintai den. Ado ameh kau le, so. Eh, ko nan ndak sado den pakai ka deh. Ko untuak samantaro se ko ngah. Salang satiok dulu lah. Salang ai buihnyo. Buku den abih dek mandata-data kau se, abih buku den ah. Antang lah, nan gigi enti ah. Lah den ah. Eh, lai takana boroh deh dah. Ka lai ado itu tu. Lai, aman tu. Ka lai ado itu. Lai ado. Ha, deh. Oh. Cocok ka den kayu tu. Batua? Gata-gata mah dia kau makan itu. Banyak lah carito Pak Joruang kamari mah. Ko lai ndak den nyo intai-intai kamari kah? Tiok kamari tiok sabanta se. Cak den galang-galang gadang, meh-meh gadang. Banyak surang kamari. Ndak bagai dah. Iyo itu dulu nak nio. Ko jalan dakek ko ha. Ko jauah satiok. Ha, dak siko ado janda. Janda bawa berkah, istri bawa duka, aku merana. Janda, janda, janda. Astagfirullah. Aso. Ngalah apo mamakak-makak mari? Ah, den. Ang mangapo mamakak mari? Pe karik den tadi. Mangang kamari ah. Pe lah kini nah. Ndak kibau den. Ndak ado lah guno den maimbau-imbau ang. Ndak ado lah bo den maimbau-imbau ang dah. Pe lah kini ah. Iyo, pai sawah, sawah. Iyo, pai sawah, pe mangang kamari lai. Cek den kok karik den tadi. Guno den mari-ari ang ndak ado lah. So. Ah. Pai deh. Aha, elok, elok, elok. Jan sok rancak lah kau, Leso. Ndak kau tuju den nak ameh ko tu, ha. Ko pangkui labeh ko, ha. Ko bali pangkui baru, ha. Bot labeh lah, bot, ha. Ndak sok rancak lah deh. Hei, hei. Wah. Layak agak. Ilang ameh den. Barontong anak ma kah? Barontong ma lah ko. Ndak muah den. Pado baragak, pungguang pangkua den ko, ka barontong lah. Ado kadang bayorong. Oi, ado Pak Jorong nak? Dak ado lah. Hah? Pak Jorong. Dak tahu. Pak Jorong, Pak Jorong, Pak Jorong. Kini nah. Hah? Di rumahnyo, di rumahnyo. Di bawah mah? Di rumahnyo. Di rumahnyo? Yo. Yo mangecek lah, ngecek lambek bana. Ah, ndak mandanga. Oh, iyo. Wah, apo cek ah? Pamuda kampuang, pamuda kampuang. Ah, apo jando kampuang lah, so, ndak muah di dia lah, banyak barontong Pak den. Ah, dem lapor Pak Jorong deh. Adeh, lah. Ah, caliak-caliak deh. Dah. Deh. Pak, di rumah Pak Jorong kah? Pai mandata kini. Nga tu? Ka Banda, Banda ma, Banda kariang ma. Pai mandata, pai mancatat-catat. Lai nak ilang panduduak awak manga tu. Oh iyo, Pak ah. Ndak aman ah, jando kampuang dah. Sia? Laso, laso, laso. Manganyo? Tadi nampak urang ma, urang barondong lain urang ah. Ciliah untuak paja untuak ah. Ciliah. Iyo, iyo, ilang arsip kah. Ameh, Pak, ameh, ameh ndak tahan, Pak. Ameh, itu lah ndak pandai, Pak ah. Ni baliak sinan tadi. Indak di jalan ya, yo jalan luas nampak ni ah. Den baliak tampek inyo tadi. Oh, baliak sinan, Pak. Ah, kuah. Hanyo kiki lah meh den setek untuak bali buku, cek buku den abih den mancatat inyo seh. Lah 10 kali. Tu bacaro, Pak. Ndak aman ah, ilang arsip, Pak. Ameh, ameh. Ya, bisuak se lah, den banyak ka den catat ni, ah. Bisuak se lah, cari bisuak deh. Eh, bakaluak pungguang bangku den ko nah. Ndak pas sasen. Ya, bisuak lah. Tadi. Bisuak, bisuak. Nampak? Ndak aman eh, ba Pak Jorong lai kah? Lah panek-panek mangkek Pak Jorong, antang ndak salasai nah. Ko 40 rumah kian, 40 rumah kian kanai bala. Eh, sudah. Ah, lain lah urang, ndak pilih-pilih raso. Ko kaliang baruntang bantuaknyo. Nan tadi ya tinggi-tinggi acua lah bantuaknyo. Undih. Abih meh mah. Abih mehnyo. Oh, eh, pai mah. Oh, nak batokak pulo. Alah, lah jauahnyo hari tu mah. Santai sajo lamonyo. Woi, woi. Pai lu. Manga den dah. Den pauak iko apo tu? Yo, manga den? Manyalah di kampuang den. Ah, Pak Jorong, ah, Pak Jorong dakek tu, ah. Ndak ado salah den. Pak Jorong, Pak Jorong. Jorong, Jorong. Salah den. Jorong. Ani Pak Jorong. Den jalan. Pak Jorong. Den jalan lu. Kau lah bakapik Pak Jorong, Pak Jorong, woi. Ado gitu. Jorong. Manga makak tangah hari kah? Kuah, dapek den ah. Salasai. Manganyo? Baulah kampuang. Jando mah, so. Bia, bia, bia den jalan dah. Eh, tunggu lah, ngecek tu, Pak Jorong. Salasai, Pak Jorong. Duduak, duduak, nah. Iko yo manyalah ko mah. Manyalah karajo. Duduak siko ah. Den tokak kapalo ang lai ah. Manyalah karajo ang. Siko ah. Manganyo? Eh, tunggu lah, mangecek mah, den tokak ko ah. Pak ah. Salasai, Pak. Ah, dari ma? Den dari Silungkang. Jauah kamari pun. Ndak tu ang. Cak, urang nan Silungkang, cak ni Padang. Eh. Den jalan lu, manga den ado dangkok sen mah. Ndak tu ang manyalah kampuang den. Jauah-jauah kamari pai manyalah. Den jalan lu, Pak. Dah, ha, salah den, cek den. Hoi, mambiak-ambiak tu, ah, ilang itu tu beko nah. Ndak ado lah mambiak itu dah. Siko, siko, apo, dikarek, Pak? Karek. Dia lah sunek dah. Iko koko kalau mambiak barita mah, lah yakin naknyo terpercaya di siko ko mah. Jauah-jauah kamari, bagai sakarajo. Ndak ado deh, Pak. Buku ni buku, lupo den mancatat ah. Abat. Buku den tingga, lupo den mancatat. Ya, mah, Pak, lakek ah. Eh, ambiak buku tu lu. Langsung ni, aniang, aniang. Karek, ah. Aniang den. Pedong. Ah, kasus tadi. Hah? Ah, kasusnyo tadi. Ndak isus, eh. Lasuh. Kasusnyo manganyo di siko. Oh, mambiak, apo, malapetako nyo siko. Woi, ko bana den kah? Ko anak adik den kah bawa siko kah? So, nyak tu, so. Ah, banyak ilang meh kau. So, nyak, so. Deng. So. Jan banyak carito ang. Inyak lu dapek lah. Kau duo. Wah, lah pacing wah. Kau duo. Andak tantu carito jan di carito anak den. Asak. Ameh anak ma cang eh. Jan, jan, jan anak den. Ameh anak ma. Hei, manga kau inyo? Galok-galok kau. Bagalok-galok baa, nan jaleh iko anak adiak den. Mungkin lah den ka bagalok jo inyo kah? Ndak, ndak. Ndak, jan Pak bela, ndak, ndak. Lah, agiah lah Pak ameh ang. Ndak, ndak tu den agiah ameh dah. Eh, lah iko nyo salah, nyo baduo nyo rumah Pak den, deh. Aniang sorang-sorang. Andak tantu masalah den, iruik lah nyo. Jaleh ko anak adiak den. Hah? Lapen nyo. Ko ameh den ko ah. Inyo pa manjapuik iko kamari ngah. Nak adiak kau, so? Nak adiak den ko ngaji lah nyo pai manjapuik iko kamari. Lapiak sa. Anak adiaknyo. Hah? Anak adiaknyo. Ndak muah den, apak lapiak, apak lapiak aja langsung, ah. Den ndak muah den, ah. Eh, tu pak bela-bela, tu kena sogok apak mana? Lapiak sa. Anak adiak, bahaso nyiceknyo, so. Pai pasang Pak Jorong kin. Hei. Iko anak adiaknyo. So. Ha. Eh, lah salah kan, so. Itu dah kecek Pak Jorong aja nah, bagai itu samo se utak Pak Jorong, utak masyarakat. So, Jorong. Tingga mungkin. Tingga mungkin. Hei. Tak maaf, kenyo salam, salam. Maaf, so. Suka datang aja nu buek enak itu tu. Ang bagai karajo. Ang langgun lah nak dan ciek. Dah sudah maleh lah kamari. Maleh kamari bajajak Pak patang se lun ilang siko lah kamari lah kini liak. Yo dah itulah. Lah Mak Bun. Hai. Hei. Lah Mak. Kau kok makan tu, Kasan? Maleh baa mari jajak Pak patang se lun ilang lah tibo lah Pak siko cak lai. Yo kan itulah. Eh, kau kok makan tu, Kasan? Kau tak malakeh den ba tu. Ko den suruah pai mandata kau kamari, Pak Wali, ya, lah 10 ko, ha. Lain ndak ka ulang kali, Sa? Ulang baa lah, ndak apak mantai den kamari. Sudah lama. Manga kah? Manga mancagok-cagok kah? Nampak bodoh. Mantap, mantap. Apa sih kalau kau? Mantap, mantap. Itu berarti nak. Itu madu nampak orang tu. Masih ada ni. Ande lah jauah hari ni mah. Pai sajo. Ni mantan iko, ha. Salah. Ni. Ko anak adiaknyo ko, anak adiaknyo. Hah? Anak adiaknyo. Ndak muah den, apak lapiak, apak lapiak aja langsung, ah. Den ndak muah den, ah. Eh, tu pak bela-bela, tu kena sogok apak mana. Kecek-kecek ke, Sa? Ndak, ndak kecek urang kampuang, ah. Ah, nang kecek-kecek, ah, nak nio. Ka barang, ka bagi kuang nio. Den tinju nak, eh.